Coucou tout le monde, du coup je voulais vous faire une petite vidéo par rapport à l'humidificateur. Donc c'est-à-dire que nous, notre fils, on n'arrivait pas à trouver la cause de sa toux directement et on a fait médecin sur médecin et en fait on s'est rendu compte que l'air était trop sec dans sa chambre, donc par rapport à notre maison. Donc j'ai acheté cet humidificateur là. Il y en a plein d'autres hein, qui existent hein, sur le marché. Ça dépend de la superficie après de la pièce. Et depuis en fait qu'on a mis ça, bah il n'y a plus de tout. Bon, à part quand bien sûr il y a les rhinopharyngites et tout ce qui s'ensuit qui arrive, hein, bien sûr. Mais je veux dire, le fait d'utiliser l'humidificateur nous a permis en fait de résoudre le problème de sa toux parce que l'air était 10 fois trop sec. Donc cet humidificateur là, je l'ai acheté dans le commerce, hein, voilà, directement en magasin. Il est super pratique. Donc là, vous avez le taux de pourcentage directement d'humidité et ça vous indique aussi la température de la pièce. Donc c'est tactile, vous appuyez, vous pouvez choisir normalement, hop, le taux d'humidité que vous souhaitez. Voilà. En automatique. Moi, je sais que je le mets vers 55%, c'est suffisant. Le petit arbre vert, normalement, c'est les petites sortes de graines qui sont en fait dans le filtre à l'intérieur. Et du coup, ça diffuse comme ça. Donc, bien sûr, vous pouvez l'orienter comme vous le souhaitez, hein. Voilà. Et quand il va atteindre en fait sa température de 55%, il va s'arrêter et il va se redéclencher automatiquement en fait si ça redescend, etc. Donc vous avez ça. Donc du coup, c'est en dessous. Hein. Bon, je ne vais pas trop l'ouvrir parce que là, il est enclenché. Et là, en fait, vous avez cette petite LED qui vous montre en fait au niveau de l'eau, donc combien d'eau il vous reste. De toute façon, si par exemple il n'y a plus d'eau, l'humidificateur en fait affiche une petite icône là toute rouge et de toute façon ne marchera pas du tout. Donc là il y a, c'est comme ça et vous avez du coup en fait le petit truc à prendre qui soulève et du coup nous permet en fait de pouvoir le remplir directement avec de l'eau. Donc si votre eau est très calcaire, essayez de l'eau en bouteille ou quelque chose comme ça.